stressa machita fethu nawe yalalayo awukhona la mina chufu azangekho fethu stressa stressa nawe yalalayo perfect uyichelala no ayisekho mhlawumbe bane baleka bangekho nomfundo bele kujala masinawa fethu engekho fethu balekile uyalalayo yale ngithetha ekhitsha kodwa funa amakhati leka stress vale uyithetha yabo mama nathi sinaka le yabo yalalayo yabo sinaka thi otherwise bafocus apha chuzi kubona yathi uba bakwazi ukuthama apha kuthi mathi yabo singaka dathi mandawo yalalayo siwaka nje siwaka kowe mangako febona yalalayo yekile kwela mfethu cinga mfethu ayeke la yalalayo focus mfethu umsebenzini ndawo sure mfethu yabo kwela mfethu anakwela mfethu asinaka awuthi abayimeko awufanele bayifuna usikresa mandaso stressa ngaleli yabo otherwise fethu sifuna icebo febakho ifole way-1 phakuzo yabo eyi-1 phakuzo saqubule iminathi lengiminathi chomene kakhulu yunokristu zithe nca 99 yabo so wena ubamba lengulenduza lengini basicishile lengini kristu abayaphela wonke amathembayo yabo kristu amajita thenca uini amajita 99 amajita chomene 99 yabo amajita cishene uini aphela amathembayo makhe amazi iminathi imnathi kunzima umbulala fethu strong la mchita futhi apho tathu anivo wathi yabo but konqaka discuss le yalalayo lento nithethayo sayenza themba mina mfethu bami mchingo machita lelo kanani mchingo sena stress la aneke stress so sanuwara yenza sesithatha nomsindo apho bahamba mantisa amaphaphu kodwa into nayetha shiya kakhulu kanje kubona la kodwa mina majithi into ndibawela ubulala ngone uchingo nithethe lapha kum netsela lo mntana qalwa intombi ola ntwana naqala nechithikhile bathani kaxolile China namfuthi yabo because ndiyava apha kuthiwa uChina wandicela namfuna irevenge yami nama sisempapini osendala zokucingisisa leyo asinokohlula ngumuntu wami uChina ke basimani nobuphingo nophira abani nobubuyele phezulu sozohlule zendwana ngoba siqale zasimbuka semachida kaxoxa piste xa sitsha ba lenguchinga bulele ilights yethu nkuzo ngixolele fumana kwami dibana nami machita uchingo lo mntwana kama unikake nintsi pha so uthina kufuneka siphothe uchingo zonke ezinye simbuqa asinokohlula zizandwana uchingo but ke udibana kwami naye endleleni okumithuli semachida samfuni uchingo nguye lo bulale light yethu uchingo xa enofa ngaphela sonke sasithina maswathi yansini people basibethe enqala yathi yani fethu mina noba singambulala uchingo uzixolela mnezandwana azinola kwalo kezandwana yabo nesicaca basingotata abadala yabo necaca abantu baphethe apha kolikazi ngibabethelele yabo shayini sayina xoxa sitsha ba chiwo haya yona ntwana ngathi nekake eninzi phaa saskin ifu sibulele yona asukugeba ke nake suka machita memela sayenza asisiyekeni jonke ezimbuka yabo thina xa sisiya phaa kozandwana ayikho indlela esiyakuyo siqonda kuchingo sonke
basabethu utshingo somuva zonke bantwana yabo mna ndimqala ngokwam mna nditsalile empama umisa impama yabo bani ndimeli mna kuloo nto amajiji noba sobaliki ndiyava mani kuthiwa ukugeba ukhwele ndiyamanyelela masiphakumkasi namehlo abanye abantu ugeba ukhwele fethu kusemajiji akhumbula laa mini kuze siyibhaqele ntwana uba yimpini sayibetha laa ntwana ni qha thina sabhuda ngokuya phi ngokuyapha kule ntwana utshiwo saciba sigqibile ke thina kule ntwana apile qha saxa siphakamisa amehlo ayisekho yabo qha mna ndizofuna uphanda ikheyisi laa ntwana ikheyisi ya xoxa siyijoyine apile apha ekhoyo nobupha kotshingo I'm sure andingabi nasho ngale thina sasigqibele hleli phantsi ngayini xa sida mani ke kwaphila futhi layithethe emini nansi ngemodwa phaa ngingile xa thina ngalamisa ngcama nje ngobhayi siyapha usifeyinti silokamsolekile uniwe ipephu na andingaya ndindedwa andigcwali phezu kwazo zonke na ayimele impindi ndedwa hayi noba majida ndinganshiya ungayimela futhi but nam ndi-in sicishele ugatsha ile bhayikasi the xa ndiphuma kuthiwa waphila ithe tshe ngathanda kunakamati kwakunantsiyicishile manje neniwe elandelayo fethu ukhona imini sisezogungqula pha kwesakha ba afuneka uphakamisa amehlo ba and baweyikulala wedwa nangam ngobalapha kum andilali mna hlala esitulweni ubusuku bonke nale izo zonke nibhizekile yavaya man uyapha kum sure man sure man sure Audio Jungle. Audio Jungle. Sefe sithi uzedongo thetha nakwakhe uzedongo awulela ukuthi udongo anakuthisa bodongo ihaphi ulamehlo sana thina lezo job zakho bha thina zonke engashini umbuzo oyiwansi sokumshiya sana dibana nawo khaba amajida athi ba awubhoda yena ba bafike phaa esikimini sakho cishaweni cishanto kawuthethe zive eleya okay bazocishana ngafethu mamela akubethela ke fethu sonibone zakumnonke sonibone andibona uba ndimbani utshingo zakumnonke sonibone amajida afuna ukubulala and enye into afuna ubuza yona
Afuna ubuza uba waphelela apho manje. Okay, nakuva mfethu. Manje wazapha kuthi kugoda. Manje kuthi yabo manje cela zonke izinto benithetha ngani manje uza kuthi manje sixelele zonke but hayi suka afuna undibulala amajiketi ungadismisi lona Machita. Kita semangat tu. Sudah besar. Senjam. Kira nai. Semangat tu kan. Jadi aku mencita. Saya skuter bet. Kutra nai. Aku tren. Petren do. Wow, what's wrong with bread? But you know, I'm a young and fucking bulal. I'm a shield. So much it abesan chile mos band ngamehlo phekasi boyiva lewe machita uthiwa ukhona umuntu shaya abantu bengoro abantu soze bangixelela Hayi man. Ungatsho nje sobethana sebusuku zingora. Hey, nasenzayo abantu. Andithula ndithethe. Ke khona yami ngora. Ngimkhusela, nami machita nje ngimkhusela. Ngiyaqala ibanga lengora yami. Lengora ndinayo. Ukhusela mina machita, yabo. Bokusonga isijingo, yabo. Kwazi ezi zinto ezingotshini kwazi ngasikwazi usifumana, yabo. But ke umuntu xa ehambe eyi-one ayikwazi umngora yami ukukhusela. Nami xa ndiyi-one ayikwazi umkhusela, yabo. Ukwazi ukukhusela xa sisonke sisisikini, yabo. Yama nje. ndiyakuva fethu but iyandixaka le umantshi khange mkhusele le nto kwazi into usigqagqa phaa ebantwini basemanjani thina asebenza njani Kaloku fethu uyabo xa ndingekho mhlawumbi umjito uhambile eyi-one yabo xa sisonke singumkhambazi uyakwazi usikhusela, yabo.
Ndibethe usiguqa endilayite toleyo ndibane naye ngaphaya ndibetha nogoma betha agoma sekondweni andichazela iweyi athi ezalayithi fulubulelanga zathi ezalayithi fulubulelanga mfethu ayayaya sabuzana lawe kamani uba utheni manje ndithi manje sichazela iweyi khandicala uba ukhona noba lalayithi ubulala neelayithi ezi ayixelela uba soze kufumane zizonke soze zixelele kwalayo lala uzogqibela maxiyikhumbula lawe nalayithi futhi ube ziyikhumbula bethe ngagora gora yam strongo kakhulu sanohlaziyo ngoku kaloku ondisuka kulaa ndawo suka phaa imfutho funa ba nagora yam indisebenzele kaloku mbulele umntu funeka indisebenzele apha emapoliseni bangandibhaqa nakwezi layithi la sanohlaziyo yamgora ngongoko bethe ngathi Siyazilapha zakhe amajita fulubulala uthisi siyetholas xelela kwexeshini yabo samajita yaboniswa mani vemandleni mani yabo ba obisto singabaqhekeza njani qhelweni ayizuvela ngoku lewe ezivela ngoku lewe ovela ngomso xa ndinamashiteni ashita miphawa semajita minisha noneweke ngokuba uke umjito unepawu fethu minishela banamandla Andiyiva nomthethayo futhi andiyiva nomthethayo qala funeka sikuphawuza layithi nokuba zibayela kunqobo zayo yini majita owena Kusini wethu. Kela pesa kodaba mani ndongo. nsithi nelayithi le Hola. azukala Hayi. Siqhele. Hayi wenzani lo mntu? Siqhele. Wenzani lo?
Sefethu. Futhi umqambathi. Uyabo? Yeah? Nkosi manje. Hawu ngedaka. Bonile abantu baqabela kube bayi2. Jonga yamdaka. Wapha yena. Yo. Hayi house wena. Hlala. Ubusiyaphi? Hayi ngithe uma. Awu bona kyalini. Hayi. Uyaqhwatsha noqhwatsha. Akaze ufuna utshela umqambathi. Thola bo soloko si online yabo hayi sethu ki1 yabo intwana yethu ebetheni akuzona intwana ezizo bethu ndikhathiwe sithupe sikwami awukusala ye1 bethi noba kukhona yisi bandazi andipista ye1 usameni Ngekangilwatha lentwana. Zakwazula bo hayi uthi bakazakeni so Famile la la phuma khona kashintshi iluso. Sibanda mathe sami.